Lasi non neli dak Serdihun Aklam pini festival along neli nangle-etlo. Nanglangdun non kadokave ta. Pini Karbi Anglong Vlogs pen ta neli alom sowet koseme apor thihek koseme neli Karbi Anglong Vlogs pen chetongji. Lasi alangliphan langdun nang dei, kadokave ta he. Rong Karbi keso satara. Oh, Karbi Anglong Vlogs, oh. Sintu Rongpharpi. Hello, hello. Alangliphan same chesik. Hello, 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 hello. Lasi non ilitum neli ladak Vothatlangso along sitame festival, youth festival arong aje langle-pik an. Lasi nanglitum kadokave sitame nang non chetong nang. Arong aje langdun rapet nang, lalo don marli. Abang ke chetonglo, ning samlo he. La, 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 la. Project along ne klem rapet. Klem rapet mati dei, lasi la to. Choro lo, choro lo. To ante non next ilitum pangcheng ponthu nang. Pini ke lapu Riso Jojo pensi nelitum Milik Sangho pensi vlog selam-ik rapet po dei, kadokave sitame nang support dun-ik tha. Dei. La, la. Bye bye. Oh, non lapu ke pini festival market lo. Oke, nanglitum vang pusitame mate pini ke angbong arni lo, lasi nanglitum kejui thai ta langme-o, lapen ke ason ason ahormu ta longponji, kecho ahormu ta longponji hedi. Lapu ke cinema hall lo. Cinema hall. Oh, pini abang ke neli ladak alongtin a-KCS unit along neli non humri dampo, lasi nanglitum ta nanglangdun bompo, neli along along arju dam bompo, alanglitum KCS unit atum aphan neli alongtin aphansi arju dampo, alanglitum kosonson ma kedo kethak mate ladak program nangdun pen mate ladak festival nangdun pen alangtum ning kangsam ko-an do ma alanglitum aphan non arju pon nang dei mate alanglitum aphan. Lasi non alanglitum konat a-KCS unit ne, lasi alanglitum aphan non arju ponpo neli. Oh. Nanglitum ke konat pen lo ne abang ke? Jutangkiri KCS unit. Jutangkiri, Amri pen dei. Oh, nanglitum apatumi ko-an apor si nanglitum dak boha nangkelelo? Tang kasi baji 5 along. Baji 5 along. Oh, nanglitum thang kasi kedo kasi sak thang ave ke dei. Oh, lasi la neli YouTube channel, Riso Studio pu YouTube channel aphan kopisi nanglitum kipu dei? To Riso Studio channel ta subscribe dun non, lapen subscribe dun nang, share dun nang, pachethang dun nang. Lalo. Te lapen methang Karbi jutang lo, lasi, kalang, alangli nangpaklangkok apot choro lo alangli. Lasi nanglitum kadokave so-arlo pinso nanglitum bang ko-an bak si vanglo ladak? Ini nelitum bang 21 si vangnelo, seta nelitum kedun ji arleng do amat bang 50 an pi vang. Emang nelitum unit arleng do bang 50 an. Apar ke pini abang ke angbong ma kepajut arni lo? Pini abang angbong arni. Angbong arni lo. Anpar ke nangtum nanglitum ladak kachepatedun ko-an son ko-an dak damtanglo? Son 2 pen lang. Son 2 pen lang dei. Lasi la ason do-an ta nanglitum kachepatedun kepachok limji aphansi nanglitum bor-iponlo ke dei. Oh, kalang. Ta nanglitum kelongji aphan abang ke nanglitum ning Alai, kelo. Alai. Oh, to, lapu dei. Ante choro lo dei, kadokave dei. Lasi alanglitum aphan neli dak arju pon tarlelo, alanglitum Amri pen si vang pu, Amri pen si kevang pusi alanglitum neliphan nangchethan pon, lasi non ako next arju pon thun nang alanglitum aphan non dei. Arju pon tarlepo neli alanglitum konat unit pen ne, alanglitum aphan non adung an palepo. Lasi non nanglitum konat unit pen ne? Borgaon KCS unit. Borgaon KCS unit. Oh, patumi ko-an apor malom si nanglitum dak nangkelelo? Nelitum dak baji 6 malom lo. Baji 6. Oh. Accha, nanglitum hala dak pen bang ko-an bak nanglitum dak monit akai? Nelitum sop nira bang 57. Bang 57. Oh, nanglitum thang kasiksak ave ke? Ave, sang sa. Oh, lalo. Lasi nanglitum ladak kachepatedun son ko-an bak damlo? Nelitum ke non ko avelang. Non avelang non ko. Oh, mane hadak pen kachesik abang asapso kom. Oh, lalo, apor kelong ave ke mane. Corona apor ke. Lalo, lalo. Oh, choro, choro lo ante. Oi, to. La nanglitum la neli YouTube channel Riso Studio along nanglitum subscribe po ma? Oh, to, to, subscribe po. Dei. To, to, dei. Lasi alanglitum kosonson ma ladak program nangkedun pen alanglitum ning arong ko-an ma kedo nangchino. Mane nangtum pini nangdun kosonlo, ning arong koson ko-an bak do? Ne arongpik, ring arongpik an di. Nanglitum ante ladak kachepatedun ason ko-an bak dolo? Lapen ke non kachepatedun tang ason ko-an bak dam lo kedam lo? Rong ketong anchot. Rong ketong anchot la. Hadak pen mane kachesik tang sok ta do-an lo ke di. Kelong ponji aphan abang ke kadokave ta ning do ke. Oh, lasi alam hirjume pen kadokave aphan ta, lasi mo kelong ponji aphan abang si kadokave aphan ta mihin pen ta ning thelo dei. Kadokave ta kedei ho, kardom dei. To nanglitum konat thu pen ne unit ke abang? Rong Karbi KCS. Rong Karbi KCS unit. Rong Karbi KCS unit di. Tum Chinthong Rong Karbi pensi ba. Rong Karbi KCS unit. Itum aningkanvang ason ke ning arong lo tema seta laso corona pen ajoine masi an ning arong abang komchet lo pining abang ke. Lalo. Seta corona ajoine seta ilitum Karbi ajutang vir daji pu kabor-i ajoine si nelitum an kepiduk kepelak si la ning arong pen nangkepidunlo. Pen nelitum ke abang ke pinso bang kep, arloso bang sirkep, bang kre sirkep an do. Secretary president dolo. Sob pen bang koi bak dolo nelitum nangkepatedun aphan ke abang. Accha, nanglitum ante isi lang, nanglitum ladak kachepatedun ason ko-an bak damlo? Non chepate tang ke son ni, son thom avelang. Son thom avelang di. Rong Ketong, lapen Rong Kemalun, lapen Jambili athon keplang, son thom avelang. Nanglitum ante ladak kachepatedun pen nanglitum nong-e kelong ponji abang ke nanglitum ning the do ke? Lalo, ning the pensi pidun bomlo. Lalo. Long nangji pusi ning kethe aphan do. Lalo. Ta bang, jas atum bang kopine nangkepiji, nangpijirji. Anchor itum bang long nangpo pusi bor-i, bor-idun si pidunlo. Kedo kethak lapen kecho kejun kethang siksak ave ke? Kedo thak non mat ke siksak se kecho jun bang ta cho long bom lang ta pini bang cho long lang. Gorom bisi, bisi gorom. Lalo. Fan bagai ni polo. Lalo di. Oh. Adung pun non next unit atum aphan arju ponpo neli. Nanglitum nangdun bom dei. Adung aphan ta neli kan paklang apo. Alangtum konat pensi kevang ma, koson pensi kevang ma, bang ko-an si kevang ma. Alangtum arju ponlo na. Nanglitum konat KCS unit pen kevang? Itum Doloni. Doloni. Accha, nanglitum ladak bang ko-an bak aphai nangchetong? Bang krepho bak do. Bang krepho bak do. Oh, nanglitum dak kachepatedun ason ko-an bak damlo? Non kedamtang son thom damlo na. Non son ni dolo. Son ni dolo. Son ni dolo. Ante pini abang ke angbong lo ma, ma penap angbong? Penap, penap, last night lo. Penap abang ke kepajut nangji di? Oh. Lasi non alanglitum aphan arju ponpo, konat KCS unit pen alanglitum kevang. Lasi non arju ponpo. Oh, korle nangtum konat pensi kevanglo? Itum Hinglangso pen. Hinglangso pen di? Nanglitum ladak bang ko-an bak aphai nangchetongdunlo? Itum dak 2018-19 bang do. 2018-19 bak do. Nanglitum ante ladak kachepatedun ason ko-an bak damlo? Itum non lun dam bomlo, non pung-oi lun non ke ginung isi apo pini sulap ya.